Þóra, tap fyrir Sjálfland í dag, hvernig svona fyrstu viðbrögð til leik? Bara við spilum ágætlega, hefum getað staðið eitthvað betur varnarlega, en annars var þetta bara allt í lagi. Hefum kannski þurft að fylgja leikplaninu aðeins betur, en annars bara fínt. Þetta er náttúrulega mjög stórt og hávaxið og sterkt lið sem að spila á móti. Hvernig var það fyrir þig að spila þessa leikmenn? Það var frekar erfitt, en ég bara reyndi að nota öðruvísi krafta eldar en þær til þess að ráða við þær. Þú náttúrulega ert komin í byrjunarliði í dag og ert alltaf að spila starfsal hlutverki í þessu liði. Hvernig svona metur er bæði það að fá þetta hlutverk og frammistöðu? Mér finnst það bara mjög gott sko. Ég held að ég bara hafi unni fyrir þessu og finnst bara að geða þetta að ég fá þetta hlutverk. Hvað finnst þið gera sig okkur inn í þriðja leiknum? Það svona svolítið tapið leiknum? Við bara eiginlega hættum að tala í vörn og það eiginlega bara skiptir svona svakalega miklu máli held ég. Að þú veist, hafa læti og láta finna fyrir sér, það held ég að hafi svona mest áhrif í dag. Það ágætis ferðalega framundan til Slóvakíu, hvað heldur þú að þurfa að gera þeim leik? Bara sama hérna, tala vel í vörn, vera aggressívar og vera sterkar með boltan og sækja körfuna.